Pwede. Bakit? Patay na siya? Nagpakamatay na? Hindi ka mamatay ka. Kadaba ka kang Diyos. Kadabaon ka kang Diyos. Ikakaan. Di ka nang gad nakaan manay. Sabihan pa ka, kadabaon ka kang Diyos. Grabe ang pagkadaba sa imo kang Diyos. Ang kasalan ta, sobra-sobra pa iyan na biniyada ni Jesu Cristo sa krus. Iyo, kung nagkasala ka sa anong binili mong kasalan, sobra-sobra pa iyan na biniyada ni Jesu Cristo sa krus. Kaya iyan, ano siya, oh. Kaya, da ikananggad na nagibo ka na sa isip mo, ikumpisal mo yan, saan pagkadaba ko mo siyang Diyos, sobra pa sa pagmati mo. Iyo, sobra-sobra pa. Karat ko na tamano bini kita. Makanta ka na. Makanta. Dami makanta. Diyos marahay na aga sa indo mga tugang, matindog po ang gabos, asin po na niyato, anubina, para kay Santo Niño. Holy God, we praise your name. Lord of all, we bow before you. All on earth your scepter claim, all in heaven above adore you. Infinite your vast domain, everlasting is your reign. Infinite your vast domain, everlasting is your reign. Hark the loud celestial hymn, angels, choirs above are raising, cherubim and seraphim, in unceasing chorus praising, fill the heavens with sweet accord. Holy, holy, holy Lord, fill the heavens with sweet accord. Holy, holy, holy Lord. Please kneel. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. O Señor Santo Niño, you are our King and our God. We worship you. You are our strong defender. We turn to you. You are the patron of Cebu and the Philippines. We come to you. You have made extraordinary wonders through your miraculous image in these chosen islands. Remember us. Look down at this poor soul that comes to you for help. Lead us with your wisdom. Discipline us with your truth. Console us with your tenderness. Protect us with your might. We consecrate today our thoughts to you. Only with you shall they be occupied. Our words, only of you shall they speak.
our sufferings, that we may endure them for your sake. We beg you, Señor Santo Niño, illumine our understanding, kindle our will, cleanse our body, sanctify our soul. We wish what you wish, because you wish, as you wish, as long as you wish. Grant us, Señor Santo Niño, that we may feel love toward you, be strict toward ourselves, be zealous toward our fellow men, and rightly despise the things of the world. Help us to overcome sensuality with strict discipline, avariciousness with generosity, anger with gentleness, indolence with zealous industry. Make us wise in counsel, courageous in danger, patient in adversity, humble in prosperity. Teach us, dear Santo Niño, how worthless is the world, how sublime is heaven, how brief is time, how long is eternity. Grant us lastly that we may remember you, adore you, love you, and serve you here on earth, that we may be happy with you forever and ever in heaven. Amen. Supplications to Santo Niño. Lord, have mercy. Christ, have mercy on us. Lord, have mercy on us. Jesus, hear us. Jesus, Graciously hear us. in every need, let us come to you with humble trust. Santo Niño, help us. In all our doubts, perplexities, and temptations. Santo Niño, help us. In hours of loneliness, weariness, and trials. Santo Niño, help us. In the failure of our plans and hopes. Santo Niño, help us. In disappointments, troubles, and sorrows. Santo Niño, help us. When others fail us and your grace alone can assist us. Santo Niño, help us. When we throw ourselves on your tender love as our only refuge. Santo Niño, help us. When our heart is cast down by failure. Santo Niño, help us. When we are ill and our head and hands cannot work and we are lonely. Santo Niño, help us. When we feel impatient and our cross irritates us. Santo Niño, help us. Always in spite of weakness, faults, and shortcomings of every kind. Santo Niño, help us. Lamb of God who takes away the sins of the world. Spare us, O Jesus. Lamb of God who takes away the sins of the world. Graciously hear us, O Jesus. Lamb of God who takes away the sins of the Have world. mercy upon us, O Jesus. Jesus, hear us. Jesus, graciously hear us. Let us pray. O Santo Niño, who has said, ask and you shall receive, seek and you shall find, knock and it shall be opened unto you. Give, we beseech you, to us who ask, the gift of your divine love, that we may love you with our whole heart, in word and work, and never cease from showing forth your praise. Make us, O Lord, to have a perpetual fear and love of your holy name, for you never fail to govern, whom you do solidity establish in your love, through Jesus Christ our Lord. Amen. Concluding prayer. O miraculous Santo Niño, prostrate before your sacred image, we ask you to cast a merciful look on our troubled hearts. Let your tender love so incline to pity be softened at our prayers, and grant us that grace for which we ardently implore you. Take from us all unbearable affliction and despair. For your sacred infancy's sake, hear our prayers and send us consolation and aid, that we may praise you with the Father and the Holy Spirit forever and ever. Amen. Horatio Imperata, pamibi, para sa katuninongan sa kinaaban. Maheherakon, asin maugayo na ama, de ika masasabotan nin si Isay man na nagsasabuag nin iriwal. De pwedeng mag-ako sa imo an si Isay man na namumuot sa biolensya. Bantay kami sa samong makatawong kamugtakan na binabalo nin mga mabangis na kahurasaan, biolensya asin kagadanan. Rangaha an sa imong kaakian asin buksan an samong mga puso sa paglaom. Tanganing giraray maminbidan an mga aldaw nin seguridad asin katuninongan. Lugod pa man si Santa Maria, ina nin kaligtasan, asin reyna nin katuninongan, tabangan an gabos na nagkakapot nin mga armas, na nakakagadan asin nakakalupog na butasan na an sa indang mga amunisyon. An mga nagwawasiwas nin kapangyarihan sa katawohan, na sunodon ang lay kan banwaan asin galangan an kabanalan nin buhay.
Surugon asin paglingkudan ang kagabsan kan mga pinapaniwalaan in mga armas, maging responsable asin galangan ang diretso kan gabos na tao, na makuha ang ranga asin kusog kan mga naghihingawa para sa katuninongan, sa tabang kan sa iyang pangataman asin pagantabay, siring man na ang labang saro sa to, magpuon ng God asin dayupot na maglakaw, sa dala nin tunay na hustisya, pagkaherak asin katuninongan. Sa kagurangnan, matapos na lugod ang pagbulos nin dugo kan sa imong banwaan. Inigabos, inahagad mi, sa ngaran ni Yesu Kristo, ang prinsipe nin katuninongan. Amen. Sa ngaran ka nama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po ang kabos. Sa giraray Diyos marahin na aga sa indo mga tugang, ang sa tuyang banal na Eucharistia ngunya na aga, ipinapanungod man sa mga intensyones kan mga minasunod, pasasalamat ni Maria Rihina Molina, kan Mersene family, siring man ni Domingo Peñaflor and family, para man sa gift of life ni Luisa Rapis, para sa finishing college, dulot ni Maria Elsa Santa Rosa, asin igwa man na pasasalamat ang si Bueno mga Liag family and family. Para man sa wedding anniversary, dulot kan Pahe family, for the gift of life of Carol Madre, dulot ni Carlo Madre. Igwa man special na kahagadan ng mga minasunod for good spiritual, physical health, and safety kan sa iyang pamilya, dulot ni Rosie Asupardo Cantara and family. Igwa man special na intensyon si Jefferson Ryan Lee, para sa safe travel, dulot ni Benny Red, para sa healing, dulot ni Luisa Rapis, para sa guidance and safe travel ni Bea Bianca and Carl Christian Micalier, dulot ni Maria Helen Micalier and family. Asin para man sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag, Froilan, dulot ni Rosie Asupardo Cantara and family, Nenita, kan Gonsena asin Ranyola families, sa kalag ni Eduardo, dulot kan Mendoza family, kay Susan asin sa gabos na kalag, dulot kan Tang family, kay Fernando, dulot ni Mary Ann and Francis Banay, para man sa kalag ni Feli, dulot ni Rosie Asupardo Cantara and family, kay Chanki and sa gabos na kalag, dulot ni Mr. and Mrs. Eddie Chan and family, sa kalag ni Rodrigo, dulot kan Cañeta family, kay Vita asin Pedro, dulot ni Herminia Ramirez and family, sa kalag ni Salvador, dulot kan Marceliana family, kay Noel, dulot ni Marilu Azupardo, sa kalag ni Filomeno asin Goyira, dulot kan Matsu family, sa kalag ni Salvacion, dulot kan Bueno mga Liag family, asin man sa kalag ni Beverly, dulot ni Mila Rodriguez.
Matigdo na po ang gabos, asin awito niyato, ang awit sa pagpuon. Hinapon pagipanan, Pilipon galing sa Diyos na sa tukang tubos. Good morning. Good morning. Smile. Oh, smile. Sarong komunidad na good ang morning. Kita nagkakatiripon sa pag-umaw, asin pagpasalamat sa kagurangnan. Sa ngaran ka nama, kan aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Pinupo na naman niya to ang sa tuyang simana sa mahal na Diyos. Diyos, bago, ang gabos. Kaya tanganing kita gabos na uya digding nagkakatiripon, magkanigong magdulot kaining banal na misa, sa tuya na ihagad nin tawad sa mahal na Diyos at sa tuyang mga pagkakasala, asin pagsulsulan. Kaya masabi kita, na panoonin ka pa kumbabaan, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, kanagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan, sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako kay Santa Maria, danay na Virhen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibig sa kagurangan ng Diyos. Maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, pagkapatawadaan sa tong mga kasalan, asin darhon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kagurangan, maherak ka. Kagurangan, maherak ka. Kristo, maherak ka. Kristo, maherak ka. Kagurangan, maherak ka. Kagurangan, maherak ka. Espesyal man niya itong idinudulot ining Santa Misa sa paghagad kan, tabang kan, mahal na Santo Niño. Nalugod pa man ang sa tuyang pagtubod, paghali sa pagiging aki, asin hoben, madarata sa pagtalubo, asin maturity. O Diyos, kusog kan mga nagsasarig sa imo, kaugaying dangugaan sa mong mga pakimaherak, asin hulita kun mayo ka, ang kaluyahan in tawo mayong mahahaman. Danay mong iwaras, ang tabang kan sa imong grasya, tanganing sa pagutob kan mga tugon mo, mapaugmami ika sa buot, asin sa gibo. Uli kay Hesu Kristo ang kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, sa pagkasaro kan Espiritu Santo Diyos sa gabos, nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Matugaw po ang gabos para sa liturhiya kan tataramon. Enot na babasahon, ginuno sa enot na libro ng mga hadi. Sinabot na tagad Hasril, igwanin o basan sa kataid kan palasyo ni Ahab, hadi sa Samaria. Si Ahab nagsabi kinabot, itaong mo sakuan sa imong ubasan, tagigibuon kong tatamnan ng mga gulayon, huli taharani sa sakuyang harong. Tatawan taka nin orog pakarahay na ubasan bilang karibay, o kung buot mo, itatao ko sa imo ang halaga sa pirak. Alagad si Nabot nagsimbag,
Iparayo ulugod nin Diyos na itao ko sa imo ang pamana ninsa kong mga magurang. Si Ahab nagpuli, mamundo asin anggot sa simbag ni Nabot na taga Jezreel na nagsabi, Dai ko ikakatao sa imo ang pamana ninsa kong mga magurang. Si Ahab naghigda, itinalikod ang lalawgon asin habo na magkakan. Dinulok siya ni Jezabel sa iyang agom asin sinabihan, Ta daw ta napupurisaw ka, asin habo kang magkakan. Simbag ni Ahab, huli kinaolay ko si Nabot na taga Jezreel. Sabi ko, itoong ko ang sa imong ubasan, babakalon ko o kung buot mo, tutukalon ko nin ibang ubasan. Alagad sinimbag ako, dai ko ikakatao sa imo ang ubasan. Si Jezabel na sa iyang agom nagsabi, Bakong ikapasagod mo niya ang hade nin Israel, magbangon ka asin magkakan, magugma, ta itatao ko sa imo ang ubasan ni Nabot na taga Jezreel. Dangan si Jezabel nagsurat sa ngaran ni Ahab, asin binugtakan kan timbre kan hade. Ang mga surat ipinadara sa mga gurang asin mga puon duman sa pinag-eerokan ni Nabot. Ini ang nasasabi sa surat, ipaisi sa gabos na mag-ayuno, darahon si Nabot sa atubang ni mga tao, ihampang sa iya ang duwang maraot na saksi, asin isumbong ninda si Nabot na naglanghad sa Diyos, asin sa hadi. Dangan darahon siya sa luwas, asin gapuon sa gud na magadan. Ang mga tao sa banwa, ang kamagurangan, asin mga puon, ginibo siring sa ipinagbuot ni Jezabel sa surat. Ipinagharubay na ang gabos mag-ayuno. Sinabot, pinaatubang sa mga tao. Uminabot ang duwang maraot na saksi. Nagtindog sa atubang ni Nabot, asin nagsumbong. Sinabot naglanghad sa Diyos, asin sa hadi. Kaya dinara siya sa luwas kan banwa, dangan ginapo sagkod na magadan. Ibinareta kay Isabel na si Nabot ginapo asing gadana. Kan madangog ni Isabel na si Nabot gadana, sinabihan si Ahab, Bangon asin sa dirihon mo ang ubasan na nahabong ipabakal sa emo ni Nabot na taga Jezreel. Hulita siya gadana. Kan maisiya ni Ahab na si Nabot gadana, buminangon, nagduman sa ubasan ni Nabot asin sa iyang sinadiri. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Himatea kagurangnan, ang tingog din sa kong inagrangay. Himatea kagurangnan, ang tingog din sa kong inagrangay. Hinanyoga ang sakong mga tataramon, kagurangnan, himatea ang tingog niya sa kong inagrangay. Simbaga ang paghahagad ko nintabang, taika ang sakuyang hadi, ang sin sakuyang Diyos. Himatea kagurangnan, ang tingog din sa kong inagrangay. Pagkaagang amay, namibi ako sa atubang mo, huli taika o Diyos, habo nin karaatan. An maraot na tao da inakakadamay sa imo, an mapaabaw-abaw sa imong ikinakauyam. Himatea kagurangnan, ang tingog din sa kong inagrangay. Ikinakaungis mo ang gabos na para kasala, lalaglagon mo ang mga nagtataramin kaputikan, ang manggagadan asin madaya, isisikwan nin kagurangnan. Himatea kagurangnan, ang tingog nin sa kong inagrangay. Matinugan gabos sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Ang kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong pagkakyaw kan banal na espiritu, ebanghelyo na sinurat ni San Mateo, kamurawayan sa imo kagurangnan. si Jesus nagsabi, itinugdo sa Indo na iniantugon mata sa mata, ngipon
sa ngipon. Alagad ngunyan sinasabi ko sa Indo, day kamo magbalo sa minagi, bonin maraot sa Indo. Kung sampalon ka sa tuong pisngi, ipasampal mo man ang ibong nabisngi. Ang buot makiiwal sa imo, nganing kuahonan sa imong gubing, itao mo man sa iya, sagkodan sa imong alikboy. Ang minapirit sa imo na maglakaw sa 2 kilometro, ibanhan mo sagkod sa 2 kilometro. Tawan mo ang nagahagad sa imo, asin da imo pagtalikdan, ang buot magutang sa imo. Mga tugang marahay na barata kan kagurangan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Good morning po. Good morning. Nagtataos sa tuya nin retrato ining sa tuyang ebanghelyo kang inaapuntang human tendency. And what is that? To retaliate or to make revenge. Yan ang tendensya kang tao. Di ba? Lintik lang ang walang ganti. A tooth for a tooth. An eye for an eye. Daing pangpang na daing kahampang. Kaya pag ansaron tao kinulgan kita, gusto tananggad nakitaman makakulog man. Kung tigliba kita, ay dapat lang nalibakon ko man siya. Diba? Pag inibuhan ako nin maraot, maisip ng gada ko nin paaging, pagpaplanuhan ko, tanganing makabalos ako sa iya. Pero magayuno na, ang sa tuya mismong kagurangan, digdi sa tuyang ebanghelyo, itinao niya ining saro kan mga challenging teachings na igwa siya. Kung ikaman, makulugan, ikaman, pakarauton, ano ang advice kan sa tuyang kagurangan? Kung sinampal ka sa sarong pisngi, itao mo pa ang saro mong pisngi. Kung kinuaan sa imong gubing, pati an sa imong alikboy, itao mo pa. Naghagad na maglakaw, kaibahan niya, nin 1 kilometro, lumakaw ka. Nin 2 kilometro, kaibahan ang tawong ini. So, I don't think sa katukdoan ini kang kagurang nantig sasabi niya sa tuya that we need to be weak. In fact, sa ining katukdoan na naghahagad sa tuya na maging makusog sa tahaw kaining mga pagbalo sa buhay. To be strong enough not to let hatred control our hearts. Day pagtugutan na ang kaanggutan iyo ang magkontrol kan sa tuyang buhay. So duwang halipot na leksyon. Number 1, we must refuse to let revenge rule our life. Totoo, pag nakabalos ka baga, garing marayman sa pagmati, nagkakaigwaman ng pride sa part mo. But it never heals a wounded heart. If you notice, hindi man giraray nahahali itong kulog na sa tuyang namamatayan. Hindi ibig sabihin na pinatawad mo na, tigkukonsinti mo sa iyang ginibong kasalan. It just, you are just trying to free yourself from becoming prisoners of anger. Yung baga po, sa sobrang dagit mo sa kaiwal mo, day ka nangangaturog. Bako, aminin, samantalang sa kaiwal mo, nanokon, turugon. Diba? So it frees your heart from anger. Second, ini ang medyo challenging. Ginibuhan ka nin maraot, do something good to that person. In a way, I can attest to this. Pag medyo may makulog akong buot sa rong tao, ipahilingan ko ning karahayan. Kung ginibok ang karatan, gibuhan mo nin karahayan. Kung tinext kang bako magayon, o i-text mong I love you. Pero di pisilo na, no? Sabi nga ni kaya, ipangadji mo na sanaan sa imong kaiwal. Ako tigpapangadji ko po itong mga tawong nakakakulog sa kuya. Ang bait-bait nila, Lord, sana kunin mo na sila. Joke. But that's true. We need to pray for our enemies.
Madalion magibo ning karahayan sa tawong nagigibo man sa imo ning karahayan. Madalion pong mamuot sa tawo na namumutan ka man. Pero inian sorpresa sa buhay nin sarong Kristiyano. Tigsasabi kan sa tuyang kagurangnan, ang sa iyang disipulo goes farther. Bako sa nang mamuot ka sa namuot sa imo. Bako sa nang magi kang marhay, kind sa mga marhay man sa imo. Sinasabi niya sa tuya ngunyan na balikan ta nin karahayan itong karatan na ginigibo sa tuya. And why do we need to do that? To break the cycle of hatred. Kapag ang kaanggutan, tinugutan mo na mamayo o maghadi sa imong buhay, daing iba iya na iitukan, kundi sunod-sunod na karatan. Ginibuhan ka ning karatan, magibo ka man ning karatan. Diba? Minsanan makulog, dahi mo kaya tawong nagibo sa imo nin maraot, na ibabalyo. Sabi kan psychology sa ibang tao, naramdaman nito itong istorya nin sarong maestra, dinagitan kan principal, pag uli sa harong, ang dinagitan kan maestra, sa iyang aki, dahi manasala. So aki man, dahi man kaya si mama niya, dahi niya kaya magsimbang. Ang napamuringtan, si Inday, so katabang ninda. So katabang man, siyempre amo niya ito, aki kan amo niya, dahi man namagi ni bo, uminagi po suikos, pigparabadulan. Suikos man, si sayang daog kang ikos, Tom and Jerry. Yan. Sukino, ilinga. This is one example of the cycle of hate or hatred. Yan. Aram na nindo ang mangyayari. Sukino, dahil man kaya suikos, ginatob. Aram nindo ang ginatob sa uniform ni Madam. See what will happen? Kaya sabi kan kagurangnan, ginibuhan ka ning karatan, gibuhan mo nin karahayan. May nabasa ko sa rong kasabihan, when someone throws mud at you, ibig sabihin, tinapukan ka nin dapok, dahil mo daw pagbaluson, don't throw mud back. Ngata, you only get dirty together. Instead, offer a clean heart, and that is the way of Jesus. Lalong-lalo na po sa kinabangon yan na panonin kaanggutan, mga pang-insulto asin pagbalos, nahihiling ta sa social media, sa politics, and maski sa laogan sa tuyang pamilya. We, Christians, are called to be different. We are called to be peacemakers, not troublemakers. We are called to be bridge builders, not wall builders. So hagadon ta po sa tuyang kagurangnan sa pagpadagos niya to kay ning Santa Misa. At grasya na makanood po kitang magpatawad, na makanood kitang mamuot beyond our comfort, and to surprise others with kindness instead of revenge. Because the best revenge is not getting even. It is becoming more like Christ. Amen? Sakaran ka na maakit as the Espiritu Santo. Amen. Blessed are you, Lord, God of all creation. Together, we are this bread to offer.
pamibi ka mo mga tugang tanganingan sa ko asinan sa indong atang, maako manlugod kan Diyos sa mga makakamhan. Akoon man lugod kan kagurang nananatang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niyato asin kan bidog niyang banal na Diyos, simbahan. namimibi kami na huli kan kakanon kan mga atang asin huli kan sakramento ngunyan, pinapakusog asin binabago mo ang kamugtakan in tao. Magtugot ka, nadai magkulang ang tabang kan mga ini sa samong mga hawak asin kalag. Huli kay Kristo na samong kakurangnan. Amen. Ang kakurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu, taas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kakurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos sa sinakakaligtas, nadanay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo kakurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan, nadaing kasagkoran, huli kay Kristo, na samong kagurangnan. Sa pagkamuot, sineselebrar mi an sa iyang pagkagadan. Sa buhay na pagtubod, pinapahayag ni an pagkabuhay niya liwat. Asin sa urog kasarig na paglaom, hinahalat an mamuraway niyang pagdatong. Kaya kay bakan gabos na santos sa sin Angeles, sarabay kaming nag-uumaw sa imo daing tapos na nagsasabi. Banal, banal, banal an kagurangnan, Diyos nin mga hukbo. An langit asin daga, pano kan sa imong kamurawayan, hosana sa kaitaasan. Paladan an minaligdi sa ngaran kan kagurangnan, hosana sa kaitaasan. Kagurangnan ni kanang gadan banal, burabo ning gabos na kabanalan, kaya ining mga atang, namimibi kami pabanala kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat minaag ini, itinao sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos, asin kakan ka ini, tayo ang sa kuyang hawak na idodolot para sa indo. Siring man, pagkapamanggi, pagkuanya man kan kalis, sa sinsagiraray na pagpasalamat sa imo, itinaoso sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos, asin mag-inom ka ini. Taini an kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, iniyan pagibuhon indo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. An pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamareta niya mo, an pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag sa God na ika magdatong. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kan kalis king kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumdumag kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkabuot kay bakan sa mong Papa, si Leon, kan sa mong Obispo, si Joel, asin kan kabos na klero. Magayon baga maski ordinaryong misa, concelebrated. Yun ako tayo ni parte na ini kan concelebrant. Siring man, girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwan. Asinan gabos na mga gadan. Dangan, ako sa liwanag kan sa imong lalawgon, kay raki kami gabos, namimibi kami tanganing kaiba ni Santa Maria, danay na Virhen, kaibahan ni San Jose, ang sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos na kaitupan na kapaggaya-gaya sa imo, magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo, siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo,
huli sa iya. Asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos samang makakamhan sa pagkasaro kada Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Ngunyan, sa rong komunidad, gabos na po kita matindog. Yan. Mamibi kita kan pamibi na itinukdo sa to, kan sa tong kagurangnan. Ama niya mo, Nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga, ninsiring sa langit. An samong kakanon sa araw-aldaw, itaon mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo, an mga nagkakasala sa muya, asin hara kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimigbi kami kagurangnan, warasan, sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapulisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan samong paraligtas na si Hesu Kristo. Hulita sa imo ang kahadean, asinan kapangyarihan, siring manan kamurawayan, sa mga kapanahon. Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi katuninongan, iminawalat ko sa Indo, ang sakop katuninongan, itinataok ko sa Indo, hari paghilinga, ang samong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa ibong simbahan, warasan sa iya ang katuninongan na sin pagkaburunyog, sosog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan danay na mapas sa Indo. Asin sa imong Sa tuya mo espiritu. niya naihira sa lambang saro, ang tanda ning katuninongan. Peace be with you. Peace. Kordero kan Diyos Diyos. na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kaheraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kaheraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, tawi kami nin katuninongan. Mga tugang, uyaan kordero kan Diyos, uya si Kristo nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan. Hawak ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen.
mamibi kita. Kagurangnan, siring kaining sa imong banal na komunyon na inako mi, na nagpapahayag kan pagkasararo nin mga paratubod sa imo, magbunga man ini kan pagkasararo sa imong simbahan. Huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Salamat po sa Indogapos. See you tomorrow. Same time, same place. Ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan lugod kita gabos, kan Diyos na mamumuton asin maherakot. Ang Ama, ang Aki, asin ang Espiritu Santo, Amen. lakaw sa katuninongan ni Kristo, tapos na at bisa. Salamat sa Diyos. One day to the silence's gift and in pledge that sent you to us, oh beloved child, and always you have been the light of our souls, the guide of our people, the flame in our hearts. Señor Santo Niño, with your scepter guide our people, who hail you King forever. Filipinas is your kingdom. Señor Santo Niño, in your hand the world finds its rest. Proclaim your truth and justice. Bring to men your peace and love. Salamat po.